Оросой Герой Тимур Соктоев нютагаа бусаба. Улаан-Үдэ хотын агаарай онгосонуудай буудалда сэрэгэй тусхай ябуулгада хабаадаһан хүбүүдые хүндэтэйгөөр угтажал байдаг. Мүнөө Оросой Герой гэһэн үндэр нэрэ зэргэдэ хүртэһэн нэгэдэхи штурмовой ротын командирай орлогшо лейтенант Тимур Соктоевые хүхэ хадагаар сагаан эдеэгээр угтаба. Бидэ мүнөө Захаамин аймагай нютагаа архидаараа Буряад оронойнгоо арад зонтойгоо Захаамин аймагай хүбүүе, залуу хүбүүе, Герой России болоһон хүбүүе угтажа байнабди. Тиигээд лэ угтахадаа яһала бидэ баяртай байнабди. Иимэ шанга звание Герой России болохо гэжэ тоже тэндэ ажал хэжэ, өөрыгөө харуулжа, Буряад ороноо суурхуулжа, Герой России болохо дээрэнь бидэ баяртай байнабди. Тимур Соктоев домогтой «Поток» гэһэн операцида хабаадагша. Суджа хотые сүлөөлхэ үедэ 11-дэхи тусхай гвардейскэ бригадын сэрэгшэд 16 модоной зайда газай соргоор ябажа, дайсанай ара талада ороһон юм. Һүүлээрнь тэрэ Рустам Мусаяковтай хамта мартын 11-дэ сүлөөлэгдэһэн Суджа дээгүүр Оросой ба агаарай десанта сэрэгэй тугуудые үлгэжэ намилзуулһан юм. Зааханһаань яһала хүндэ һайн, сагаан сэдьхэлтэй, спортдо дуратай хүбүүн байгаад, мүнөө яһала бэрхэ хүбүүн болоод ябажа байна. Баатар, Россиин гүрэнэй герой боложо, СВО-һоо ерэбэ, ерэшэмнэ. Тиигээд бү тултадугаархи, тиигээд аха дүүнэрни, байһан энэ землячествогоймнай хүнүүд хуралһаашье, правительствоһаашье ерэжэ хуу нютаг нютагаархи угтажа, мэндэлжэ байнабди нютагайнгаа хүбүүе. Тимур сэрэгэй тусхай ябуулгада түрүүшын үдэрнүүдһээ хабаадана. Мүн лэ Сирия гүрэнэй дайшалхы хэрэг ябуулгануудта хабаадаһан юм. Мүнөө хамта дээрээ 27 буряад баатар сэрэгшэд Оросой Герой гэһэн нэрэ зэргэтэй болобо. Александр Цыренов, Эрдэм Бадмаев, Буряад ТВ.